le suafa manu malo Yesu Keriso. Te mwai whaatalo whaatua i le paia sa moa i le ne yasu. Ta alofa lava. O lea ua tō i tua polima i lava singa ma fe au o le nei vai yasu. Ai o maia, se o tātou whaamanu atu i le atua i le nei tae au. Se o tātou te talo mo le anganga pa ia. Anganga pa ia e lo mātou fesoa so anisili. Mātou pulu nau wina la wafio i le nei tae au. Se ia eto ia ina le whaatau waa ma le vai o lau au auna. A o mātou wheanga iai mo lo mātou wala a wina. Na ia whai ai le nei tāpua inga i le awa ma le minga o tele. Le suafa pele o Yesu Keriso lo mātou wali i whaola. Mātou wole ma wala au atua nia. Amen. O le whaitau ina o le tusipa ia. Tusi filifilia mo i tātou i le nei aso. Maua mai le i le whenga inga tuai. Samuelu mua i lona mata upu e walu. A mata le whaitau le whai upu mua. Se ia whaangata i le lua se furuma le lua. Samuelu mua mata upu e walu. Whai upu mua se ia whaangata mai le lua se furuma le lua. O te whaitau ina le whai upu se furuma le iwa ma le lua se furu. E whai fo i lea ma wha maalosi mo i tātou i le nei aso. Whaafonga maia o awhionga pa ia le atua. Ai le ma whawhai le nuu o na whaalongo i le upu a Samuelu. Ua lātou whai mai. E le ai lava. Ai whai lava so mātou tupu. Ia pei o nuu uma i mātou. Ia whaamasino mai lo mātou tupu ia te i mātou. Ia alu atu fo i o ia i o mātou luma. Ma ia tau i o mātou taua. Whamanuia mai le atua e ala i le whaitau ina o ana whionga pa ia. Ma ia tū mau pē ia te ia na lava vi inga. Nei se ia o i le whaavavau. Whaavavau lava. Amen. Le manatu au tu e tu sai ma le fasino manga le tu si faita wasu. Olo whapea mai. Whaalongo i la pata inga. Whaalongo i la pata inga. Heed the warnings. Heed the warnings. Le tusi o le ne yasu. O lo ta oto ai se va inga ta ua. Le tala fasolo pito o Israel. O taimi ia, ua toea ina Samuelu. Ma ua tofi ai lana whanau o Ioelu ma avia. E whai ma whaamasino i le nuu o Perisepa. Peitai. Ua suia le tauleleia o Samuelu. Ina ua tauvalea lana whanau i le ngāluenga. Ua mafua. Ona ua whaamua le oloa ma le tamao a inga. Ai le whaamau ni ai. I le ngaluenga whaamasino i le nuu. O le ala lea o le whaapoto ai. E toea i ina o le nuu. Ma whaailoa le whaafita uli. Ua whaalia le popole o le nuu. A wā ua lātou wa aia ua matua Samuelu. A o lea e wa aia tufoi. E le tutusa Samuelu. Malana whanau i le taita inga o le nuu. Whai mai Israel. Tofi se tupu e whaamasino ia i lātou. E pei o nuu uma. O se tala na matuale le leia Samuelu. A wā tangia mai ai. Le leto e mana na o Israelu. I le atua lo lātou tupu. Lātou tupu e to atasi. A o se mana o ngafoi. Ua matua i loa manino ai.
ua ngalo le atua ma lona alofa i tausaga e tele a mata mai lava i ai kupito seʻia o mai i lau eleele ua fai mo latou tofi naunau taʻiga o Isaraelu ua fiaola e pei o isi malo e pulea e tupu o se manaʻoga na faailoa e Samuelu i le atua fai mai sa leʻi teena e le atua e tusa ma le manaʻoga o le nuu ma ua taʻutina o le atua iā Samuelu ia usitaʻi i la latou augani atu auā e lē o tetee i latou iā te ia a ua tetee i le atua o le tupu sa tau mo i latou pauā lea o le finagalo o le atua iā Samuelu ia talia le manaʻo o le tupu o le nuu tau lava ina ia matuā taʻutino ia i latou lea o aʻiga le tupu finagalo o le atua tau lava ina ia toe faamanatu ma avatu se lapataʻiga ina ia toe tōmanatunatu ai le eseesega o le olaga sa masani ai ma le tulaga o le a oo i ai pe a tofia so latou tupu fai mai o le fuai upe 10 ma le tasi anga i le 10 ma le valu o le lapataʻiga lenā o Isaraelu o loo manino mai ai atulaʻi mai se tupu e lē toi ai se olaga saʻoloto e pule le tupu mea uma o fanau o auauna o a mea totino e o a i fanua e lē toe pule ai le tagata o le a pule toʻatasi ai le tupu ae lē mafai le nuu ona faalogo i le upu a Samuelu ua fai mai e lē ai a ia fai lava so matou tupu ia pei o nuu uma i matou ia faamasino mai lo matou tupu ia i matou ia alu atu foʻi o ia i o matou luma ma ia tau i o matou taua talofa ua lē faalogo matalia le lapataʻiga a le atua na ala mai i lana auauna ua avea le faaletonu i le isi itu o le mafutaga ua ngalo ai tua atu ua ngalo i le a Isaraelu le atua e ui ina toe avatu le lapataʻiga a ua feu le faalogo ua lē lagona le tāua o le valaau lea leiʻuga na oo iā Isaraelu na tofia loa le tupu a mataloa ona faaletonu seʻia oo ai na vaevaeina ma taape i oe sa moa ma lau faafofoga tapuaʻi mai o i tonu lea o loo au mai ai se feʻau mo i tatou i lenei aso tele atu nuu e pulea e tupu a o sa moa fai mai e tupu ā tagata uma a o le feʻau o le upu fou mo lenei aso so o se mea tatou te fai ma filifiliga e fai i ai la tatou faatatau ia tatou manatua o le atua o lē silisili i mea uma o ia o le tupu o tupu o ia foʻi e tumau lona alofa i taimi uma o le ola o a mea e tutupu i la tatou savaliga tatou faalologo manino i le lapataʻi mai o le atua i fautuaga uma tatou te manu ia ai ma aua nei o tatou mafaufau e iai se isi e tonu sana faaiʻuga ma sona faananauga e avea ma tupu iā i tatou
Na o le tasi lava le tupu. Ua na o le atua. O lo o tātou mawai le ola ma wha amanuianga. O ia lava lea na awhio mai. Mamaliu ina ia tātou mangalo ai. Ma ua mawai lo tātou wawanoa. Tātou te nofo tupu whaatasi ai maia. I le ola e whaavavau. Ia tū mau i le atua lona vi inga. Amen. Se o tātou te talo. Iova o a uelo mātou tamā siri e se. I le mai Yesu ke risolo mātou wali i whaola. Ai mai se o le nganga pa ia lo mātou fesoa so anisili. Mimita whaia e pea o mātou loto e whaamanuina masula ina le alofa ma le anga le leo oe lo mātou tamā. I le tele ma le anoa i o lo walofa ma lo sosia. Se saa mai o mātou tangata. Mātou te le tō laulauina waloona e sila fia o mātou loto whaanana watu i la wafio. Tamā mātou whaafo i atu le vi inga le whaamanu ma le whaanetanga. Nei se ia o i le whaavavau lava. Whaamangalo lau whanau lo mātou tamā. Le tōtolo mātou wali o Yesu ke riso. Sau ina ai o mātou tangata. Na ia whaapenao na toi avatu i mātou ma le whaatasinga ma la awa whiu. I le taimi o i luma lo mātou watua. Le tamā lo whae mātou wala au ia te oe. Ua umaneile ngā luenga le tangata ua mātou lafo ai atu i la awa whiu. Se ia whaapena na whaauina le whaalongoa a lo watu nuu mau tangata anu. Ina ia ulu i o lātou mā whau mānganga. Se whi au tau moli o le aso ma le aso lo mātou watua. Ia tele ai pēa ni anganga mō oe ma lo uwhinangalu. Anga le lei la ua fio lo mātou tamā. I lene i aso i whi au mga luenga. Whianga iai mo lo watunu. A mata e la ua fio whai ue la ua fio. Fo i le vi inga i a te oe lo mātou tamā. Le suafa pele o Yesu ke riso o mātou wole mawala au atuaine. Amen.